Junior Pope. Hilda Dokubo issues stern warning to Nollywood movie producers. You all know who Hilda Dokubo is. She's a screen goddess, one of the oldest in the. Come out, he say, make producers begin take the lives of actors serious. Make this Junior Pope death be the one that will teach you sense. How can you carry number of actors dey go shoot and nobody wear Life jacket. Life jacket? What the producer came out say, they give Pope jacket to wear o, but na him say the jacket dirty, na him make every other person like that come enter boat like that dey go. You wey be producer no insist say make dem go bring clean one or make dem go wash am, or must you go knowing very well that these people's lives are at risk, and you accept it? Say make people, say make e call on Emeka Rollers wey be the AGN president, say make dem draft out a law that guides the protection of people wey dey act, and make people no dey go in batches. Even if dem go go in batches, make dem split them in a way that if any occurrence of death or anything occur, make e no be like this one, because na many people die for this matter o. Many people. Na only Junior Pope. Junior Pope dey trend. Many people. He say like why didn't they go into more than 10 or say five? Eh? And the people that drown were up to 20. I think they saved maybe just two or so. So the thing I say, even if you have to, you don't have to. E just be like when I dey grow up, my grandmother go talk something. He say if we wan travel, he say you cannot put all my family in one moving vehicle. And I can tell you, in 2007 or thereabout, I know of a family that went to wedding in Lokoja. As they were coming back, they had two cars. The father was driving, and the first son is this young boy wey just marry, you know, and they were coming back to Lagos. Every other member of the family, the man, the wife, enter the daddy motor, that is like grandpa. Then that young boy, everyone say, "Ah, no go enter Uncle Shola motor, e dey drive speed o." Everybody. So it was Uncle Shola and the wife ended up in their own car. I'm telling you a true life story. Then there's this other guy wey be Uncle Shola elder sister wey have a son. That one dey fight to join that motor wey mama dey, but e don full. They are already seven. This small boy no get where to sit. Then they say no, instead one day the car, they say e don full, go join Uncle Shola's motor. That's Peter. Then they carry Peter to Uncle Shola and the wife's motor. When they were going, true true, Uncle Shola don fire down for Lokoja road. Chai. Only for him to look back mirror, that other motor, trailer wey fail brake, abi so, clear that full family into ditch. Everybody died. Only man. Only Uncle Shola and the wife wey drove alone with that small boy there with agidi. I survive. I survive. Do you remember one? We dey talk now. The one young man, the one comot. So the So, the girl, the girl sorry to finish the story. What I'm trying to bring out is sometimes e no good make the full family, yes, dey travel together like that. Just like one story, the girl wan comot with him friends for the car. So as they wan go, na the girl mama hold am. As he come for door, say, "Ah, so you are going with your friends. I don't want you to go." The girl say, "Ah, no, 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 mommy, I want to go to the party." Motor don full, front full, back full. I say, "Okay o, you people should pray, let the Holy Spirit go with you." He said the Holy Spirit and Jesus. The girl casually, make Holy Spirit and Jesus, say motor don full, so make dem sit down for inside boot. Ah! Na so dem go. The motor. Hi! The motor. They squash the motor. The accident wey they get, the trailer squash the motor. Funny enough, do you know what? Only the boot wey him talk say make Jesus sit down. They get crate of egg there. That egg no one break. No one break for that motor. That the full motor squash, but egg, one of egg no break. So Junior Pope na just lesson for movie director. Wetin me I wan just talk for this Junior Pope matter here? No be, e goes to all everybody, whether you're a musician, comedian. Look, for me o, this is my own. If you call me for a show, the first thing I will ask from you, reservation. Where I go sleep dey? Because even night waka na is a very risky thing too. He say where I go sleep dey. 11 don knack. No be me dey talk yesterday say for Igwe birthday, say he go give me and you. Yes, we just talked about it yesterday.